mensen, we hebben alasma odi. We doen iedereen de groeten vanuit hier. We hebben alasma odi. Iedereen krijgt de groeten. En ik hoop dat natuurlijk dat alasma we hebben sweetie krisneti. Alhoewel, want toen niet passa en zo. Maar toch, ik hoop dat alasma we hebben sweetie krisneti. Anganefu masra gado. We blokkeren ons maar puru. Want meisje uiteg om mijn muizen kon ja direct. Dus we beginnen blokkeren puru. Young Star Fano. Nou heb je muizen dat we beginnen blokkeren puru direct. Want meisje uit begint teg om mijn muizen. Dus we beginnen blokkeren direct puru. Young Star Faro, jij wordt geblokkeerd. Met blok je direct. Young Star Faro is geblokkeerd. Zo, Young Star Faro is geblokkeerd. Zo mensen, we waren alasma odi. En natuurlijk, we gaan Chintori even over de politiek, maar we gaan niet lang praten. Want die hebben net over kers en a kers disi. Bijna ik kan taki a kers dis na amoro. Kers sami maak ooit mee, ai ni sanan kondre. In bereken dat, maar ja, we begi gado, want na gado etiren grondtapu. Na gado e bepaal giwi alamala. Maar usabi ook toe dat anefos drefdoro Alwin Ayeli welkom. Quincy, Irvin, welkom. Lorenzo, Dagveld, welkom. Iedereen hier online, welkom. Aladesma de Konja. Wish you na lobby wang, wish you ano lobby wang, welkom. Aladesma de kon online, ja voor arki eventjes. Wish you ano lobby wang, wish you na lobby wang, welkom. Male Adela schreef deja online, no. Shalimba kwart schreef deja online, Ketje, Godsparel schreef Doro. Aladesma die edoro ja voor arki anjonsu deze eventjes. Jullie zijn allemaal welkom. Daarna, DP schreef Doroja online. Jij ook welkom. Mensen, we waren alasma Odi. Delano Hoogdorp schreef Doroja. Claire Elskamp. Sang askatjef me dis nemes mi nooit. Me bedoel, nooit ai wani missimite. Zolang als je bina direct ai Doro. Net u blokkeren wambala, Young Star Faro mi blokkering. Want mishi amambe begin tech om mijn muizes, amambe begin tech om mijn muizes. Dus Young Star Faro mi blokkeren direct puro. Alla desmaja, alla de lovers, Ketje schreef doroja, Ketje, Godsparel, wangaan lief kotika vrouw, Ray van schreef doroja, en alla desma. Nanga wan kring verstang e shidat beni Miranda de boom bezig. Aladesma anga wan kring verstang e shitak beni Miranda na a waarheid uit chago miti den sma. Luku Toshe nam schreef Doroja, Oosterwolde, Shantusha schreef Doroja en Aladesma disi. Aladesma die evolo beni Miranda en het is een hele grote groep. Aladesma sa evolog minanga bumbu verstang sabidat beni Miranda na a waarheid uit Chaco met desma. Niets anders, niets minder. Benny Miranda is niet bezig met saaien en zo. Benny Miranda nee legisma. Maar a probleem zou abi. Goedemorgen mevrouw Oosterwolde, Santusha. Goedemorgen, welkom. Aladesma zei volg me mevrouw Juliana Hekstref, Doroja. Welkom. Iedereen welkom.
Ik ben nu live niet over privéberichten praten. Want privéberichten en zo. Meneer chat naar asma, meneer app naar asma. Dus AUB niet over privéberichten praten en zo. AUB. Nogmaals, ik chat niet met mensen, ik app niet met mensen en zo. Dus AUB niet over privéberichten praten. AUB. Ja mensen, we gaan door even. Me bar aladesma nogmaals Odi, ala de followers me bar Odi. Aladesma fu na Kementi, aladesma na Saye, aladesma na Benanu, aladesma na Malobi, aladesma na Dita Biki. Aladesma fu a binnenland, we bar de Odi, aladesma fu Mungo. Ala desma fu koti kaliba we bar ala odi alam desma fu sa makalio tegodor West Suriname Nikeri Wageningen Saramaka ala desma we bar alasma odi. Mensen natuurlijk Benny Miranda mina mansang echara waarheid committee ala desma. En hoe sabit aki bepaalde sma no lobby a waarheid. En omdat desma no lobby a waarheid, a groepjes massa no lobby a waarheid. Na daarom de prati omele, daarom de tak omensani, daarom de bedreig Miranda. Maar omdat de man die si denki dat, na den abi agron tapu. De man denki dat, den kan tapu alasma, mofo. Maar asan dat na iwoko. Ana iwoko kweti. Usabita ki de man die si na omensma mofo di den tapu kaba. De man tapu de vakbeweging man mofo. De man bedreigt alla de vakbeweging man. De man bedreigt alla de vakbeweging man tap alla de vakbewegingsman mofo. De man bedreigt alla de verpleegkundige tap alla de verpleegkundige mofo. De man bedreigt alla de leerkrachten tapu alla de leerkrachten mofo. Maar de man die si abi adekati etaki na dencha democratie kon. So lei, de man is na criminelen. Even is je bepaalde sma desang e bedreigt ralibisma dat we taki na criminelen de drape. En daarom me zorg we dat nooit more unom stemt op de man die si. Even abu een krim verstaan, je moet lukuk basa de man edu. Je moet check de man gedrag kaba. Mina aturu met aki mine doe niks verder. Mine meke legisma. Mine doe opruien, etc. Maar bepaalde muizes en hoofdes na so pratilei, mekelei, de potisma ekosi Miranda, de potisma e beledig Miranda, maar mi abi nanga de video's dati. Me ere de video's dis ja, de konk moto ja. Te you bedreig me gona skoutu, me do aangifte, mi kabanangator dati. I kon i bedreig me gona skoutu, me do aangifte, mi kabanangator dati. En en is de de gewoon vrouw het akkie ja. Wan vrouw het akkie ja. Ik wil maar een dag mee uit mijn ijs om mijn money. Ik wil maar een dag mee uit mijn ijs om mijn money. Maar is dat toch mevrouw, waar je feti toch? Una je feti en misschien was maar beschrijft dat je ja, mijn zijn privé bericht of dat. Maar une chatang asma, une epang asma ook toe. Want desan dat die une doen desan dat die. Maar ja mevrouw, was maar dan daarmee dat je ja. Oh, je hebt ook last van ze, no? Onze vallen ook lastig. Look aan mevrouw. Mevrouw, een heer, Lemmerik, Jerel. Etaki, abilas ook toe voor muizers en hoofdes. Lemmerik, Jerel, zij moest doen, je moest een blokkeerding. Teden kon vallen je lastig, je moest een blokkeerding. En teden kon bedreig je, dat je naar school toe go aangifte naar je afkati. En dat mee doen, ook toe. No, na om aangifte mee doen. Alla de onderzoek dat die loopt. Dus de muizers en hoofdes kon inbreken dat we hebben te maken met een criminele bende. En de meeste voeding, muizers en hoofdes, usabi dat de man een criminele, usabi dat de man een criminele bende. En de man altijd na zo blok, na zo leden prati, zo opruiing de prati. Dus desma dat die teden kon bedreigen, je moest blokkeren. En je teden kon bedreigen, je blokkeert plus je gaat je aangifte. En dat je moest doen aan de muizers en hoofdes. Je moest gaan naar de tap, nee, je noemt dat aan dat. Want je hebt desma dat de taki smano abi verstaan,
Altijd de tegen trasma dat. Altijd de muizes en hoofdes etaki trasma no abi verstang. Maar den refi ook toe. Eigenlijk na den smasa no abi verstang. Want de muizes en hoofdes, alla juru de taki abra Miranda, alla juru de taki abra trasma, maar nooit de taki abra densrefi. Mi be abuan mati na Stoelmans eiland. Mi na Stoelmans eiland mi geboren. Wan lief boy, wan gevaarlijk lief boy. Mi opa be eurokona a guesthouse voor Stoelmans eiland. Mi mix godolo, dritabetje, malobi. Na so mi mix. Mi opa komoto fu godolo. Mi vader, mi pa komoto fu dita biki. Mi ma komoto fu malobi. Mi pa na den gama sama fu dita biki. Dus mi moksi, godolo, dritabetje, malobi. Aso mi moksi. Plus, no. Dus mi opa komoto fu... Desan dis na mi no mo kan verteren, want was sabi desan dati. Dus de man zei bla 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 na so leden me kere mensen. Mi opa mix komoto godolo fu masei. Godolo akmoto. Mi pa na gamansma vol bloed dita biki. Wanneer fu dabono dagasong na tusisa meke de mandati. Mi pa na de mandati. Mi stiefvader sankweki mi tem kombigi alles peki stiefvader de mandat na bakara kondre de tande heel libi de ngwa bakara kondre gotang mi oma fu masei avro dis moksi benanu malobi tabiki dat na oma fu masei mi opa mix godolo akomoto na godolo agofika na malobi ate kon vrouw dape, aso ako meke omemtje, etc. Dus godolo, mix, malobi, benanu, etc. Dus een hele geschiedenis. Maar in elk geval, wina fu aliba en mi amasai takia, daarom altijd met taki atru, mina gamasma. Mungo dape, bumfuru familie mi go fika dape na mungo. A beginning of midi dape, ba Herman Misijang, na wang fu den barada fu Frankie Misijang. Frankie Misijang, Johan Misijang, alla de mandat na sosone voor de dape. En de familie lai ook toen naar Juma Kondre, naar Mungo. De familie lai Berna Dorp, Juliana Dorp, Sateng, Stontapu. Alla de pres dape na omen familie de dape. Des mandat na tapsey den komen te konta dape. Maar oké, dat aan een onderwerp. Een onderwerp nou na dat bepaalde muizes en hoofdes de no lobby atru. En mi altijd etaki atru. Mine haat noansma. Mino abi vijandschap na noansma. Dat mino abi vijandschap na noansma. Mina so atru mi etaki verder. Niets anders. En desma no lobby atru. Na daarom de meke legi mi. De prati omelei. Na daarom de kosimi. De meke video e kosimi. De meke video e beledig mi. Maar mine spananga desandati. Desandat me yere den ja. De ik moto ja. Oké mensen. Atori sa taki. Mi be abo amati na Stoelmans eiland. Waman den bekar. Ronald Mokro Deel. Ronald Mokro Deel. Amandisi na wan biga kill making. Amandi meke Ronald Mokro Deel. Aman pa be abi aneng Baskres Deel. Baskres Deel. Amandisi be seri brede na Stoelmans eiland. Abe abuan bar na Stoelmans eiland. Baskres Deel. Amandisi na be a omu fudeng Anton Adelaar. De Anton Adnaga omen trawang omen nefo akrube bigi. Den Sonia Deel, den Virginia Deel, den Roemenia Deel, etc. Na asoso familie fu akel dati Baskres Deel. Baskres Deel, amadisi be uroko na Stoelmans eiland. Ama be du lanti uroko dape plus ama be abuan bar dape na Stoelmans eiland. Baskres be de dape nanga 3 boy fen sambe kon dape afen tu.
I want them boy name bede Balada. I want them boy bede Roy Dale. Roy Dale betekas agrofa pafing abeshi abeshi leka abe look out leka pafing Roy Dale. Dus dat ube abi baskres be den boy baskres be amor op chima de was ambe de na Stoelmans eiland dape sambe konda pe af en toe want Roy be tana foto dan Roy Dale be kon vaak na pa Roy Dale balada be tana pe na pa Mokoro Ronald Mokoro Dale amadati be de one of them biggie boy fu baskres Dale maar Ronald Mokoro Dale amandi si na foto agro amambe lobby rij motorfiets plus Ronald Mokoro Dale amandi si be naki karate ook toe Ronald Mokoro Dale be kon na Stoelmans eiland da man be kon yepi en padape na Stoelmans eiland baskres Dale mi be euroko gi baskres Dale pikin boyte mi be yepi baskres euroko want baskres be serie popsicle wan eisje de kar popsicle maar baskres be make popsicle nanga stroop abe make popsicle da be serie da mi be yepi baskres e make popsicle plus wan trakel be de dape ook to precies sei baskres da simolo be abu wan gambi gi dansal dape ook to da ala yari de man be cha band kon dape o men bands be complete dape na Stoelmans eiland mina dape mi kweki na dape mi gro pikin boy ting da sambe psa da Ronald Mokoro Dale di a jugu kona Beneland di de man bravo cha a jugu kona Beneland da Ronald Mokoro Dale amandi si be lobby set net bakadina amambe lobby go uku bakadina da Ronald Mokoro Dale amandi si be go set in net amambe go uku abe go set net abrasei ina busi na Stoelmans eiland de man bravo wanga de man ving de man shi Ronald Mokoro Dale en ke meti ina busi want de man be denk taki na soerdati be komt wel ano soerdati na Ronald Mokoro Dale de man sutu Ronald Mokoro Dale fu baskres Dale kiri dape ina busi Ronald Mokoro Dale aman dede bakadati di Ronald Mokoro Dale dede bakadati baskres Dale begin siki baskres Dale begin siki burudu nakamang baskres Dale be de zo'n bigakel amandat be wegi 100 zoveel kilo 150 zoveel kilo baskres was lang plus hij was groot amandat na 100 zoveel kilo be wegi ek wan bigakel abede maar be tanga baskres Dale alas maar be freding plus baskres Dale aman be meke aman be monteur ook toe aman be sab mek buitenboord motoren baskres Dale die de man kier Ronald Mokoro Dale ina busi suta man kier ina busi baka dati samsa baskres Dale aman bigi siki burudu nakamang te baskres Dale ama ook toe pi baskres Dale ama dede atrakel basawini amandisi bede wan fano dumang wan dumang basawini na fuke menti angasaye als ik het volgens mij denk de man dat amanda na fuke menti angasaye maar baskres Dale volgens mij amandati ook to mi denki na fuke menti angasaye anga kande malobi tu mam denki baskres Dale na ke menti angasaye mi no de zeker baskres Dale siki aman dede baka di de man kira boy feng ina busi basawini amandisi ook tu na fuke menti angasaye basawini be meke obia gi bravo wanga de man feng basawini be mek obia basawini be de sisama basawini be do wan hebi obia man ala obia amandat sabi basawini be goina busi fu go yepi de man
de man shama enke meti, de man sutu basa wini kochen futu. Basa wini anokisi een aantal dagen later basa wini pi, basa wini dede. De man ki basa wini. Nooit de man go na tapsey, go taigi de famille fu basa wini excuse. Nooit de man go na tapsey, go taigi de famille fu baskres, aboy Ronald Mokro deel die de man ki ainga buzi. Nooit de man go na tapsey, go taigi baskres, family, excuse. Te baskres, aman siki te brudu na kamante, aman siki, aman dede. Da Martin be abi amoro bigi winkri dape na Stulmans Eiland. Da Martin be lai omen kilo go to. Bravo wanga de man ven de man is go dape. De man go boroof da Martin. Kies da Martin, tai da Martin. Boroof da Martin, teke ala den go to fu da Martin. Omen kilo go to fu da Martin. Naki da Martin nga go ni go mesandel da Martin. Du omen sanyanga da Martin. Baka dati da Martin siki, afadona siki, da Martin siki, pi akel dede. Nooit de man is go da sei, go taigi de familie fu da Martin, sorry, excuses. Nooit den go taigi de familie fu da Martin, sorry. Da Martin ook to bede fu kementi angasaye. Baka dati, masesi, a vrouw fu da Martin, ware die vrouw, masesi. Masesi be abi tupiki nanga da Martin, Linda anga Melani. Masesi, a vrouw begin siki, a man ving, a vas va de man, fa man ving kon dede, a kusumi dati, a vrouw masesi, a begin siki, masesi, te masesi pi, masesi kon dede, masesi ook toe, na fu kementi anga saye. Nooit de man die bravo wanga de man den, de wakai kosi alas madja. Nooit den go na de familie fu den smadisi, gotaki, sorry, excuses fu den sani, di passa. Sinds den die de man die vernietig mas eiland, Stulmas eiland, broko Stulmas eiland, pemi gro. Pemi pikin boite na da pemi gro, pikin boite na da pemi be guascoro. Ibe abi meester Isaiah dape, ibe abi vrouw Corneli dape, wa mooi juka vrouw, ibe abi vrouw Helmond, ibe abi omesot man dape, a guesthouse be de wa mooi guesthouse pe den be ontvang bakara. Den bakara sambe euroko dape na guesthouse, de fotoman sambe e bestuur a guesthouse, ibe abi bas sokea of sukea no, sukea of sokea, ibe abi dape, ibe abi bas Herman. Bakadati wantra wan bekong vrouw Vivien nanga vrouw Vivien nanga emang mevrouw Vivien nanga emang sukia maar mevrouw Vivien be komoto fu Curaçao da be libanga wan sar na manda de be ko da se na Stulmas eiland. Later des man dat be kon gwa foto baka terug. De man vernietig ala desan dape. De man vernietig a guesthouse. De man vernietig a mooi brokjes a de man be bouw dape. De man blaas a brokje dat op. Vernietig a he brokje dape. A vliegveld voor Stulmas eiland. De man vernietig a he vliegveld dape. Den datra oso voor Stulmas eiland. De man vernietig ala den datra oso. De man a internaat. Stulmas eiland be abu a internaat. De man vernietig a heer internaat. De man vernietig. Ketje no, dus ketje minosafi be sabi ketje godsparel. Isabi masesi no? Ketje godsparel. Isabi masesi. No, dus da Martin die de man go beroof da Martin. Go aks den familie voor da Martin. Allemaal sabatori. De man die de man go beroof, maar de man kibri de san disitok. Dat de pebu mangisma. De man kibi de san dat de pebu mangisma. Die de man beroof da Martin. De man beroof da Martin in a winkrif da Martin. Teke om een kilo voor da Martin. Om een kilo go to. Mesandel da Martin great. Da bakadati. Da Martin bigi siki. Da Martin bedo ankel fu kementi anga saye. Da Martin bigi siki. Da Martin siki. Da Martin kon dede. Da Martin kon dede. Da
bakadati da mevrouw Sessi, ma Sessi. Mino sabi sam sana a mevrouw. Wan lief, abedo wan lief vrouw. Da ma Sessi kon begin siki. Ma Sessi begin siki, ma Sessi begin siki. Da ma Sessi begin siki, ma Sessi begin siki, ma Sessi begin siki, ma Sessi begin siki da. Da later da pi. Da sa master even kon dede. Mi denk uit verdriet. Uit verdriet, mino sabi sam sa verder. Maar na so asan dat waka. En dat de man die zie, zij prati voor je kosisma, e prati voor je beledigsma. Nooit den go bid excuses a desma, dat zei. Nooit den go bid excuses na den familie voor desma. Ino si sai teke desma no. Na so buruya san dedu. So sani dedu. Na den kunu voor desma di den bekiri. Na den kunu fu desma dati de tap de mandisi e uroko tap de mandisi. Na den kunu dati e buria de mandisi. Daarom de mandisi no man eigenlijk de no man focus tapu bunsani. De no man du bunsani. Want in berekent dat de mandisi kaardestref miljonair. Maar accident soort miljonair sani den bouw poti kaba na mongo nanga albina. Soort miljonair gebouw, soort miljonair sani den bouw poti da pe kaba. Nada. Na do de ogrie sa de man dis do, de man oma focus fu do bumbusani. Na san dat je teke de man. Maar ala de ogrie sa de man dis do, ala de smasa de man si kiri da se na tampana woni, de san dati tron kunu gi de man. En na den kunu disi e buruya de man so. Da ye yere pikin dede, da ye yere sisa dede, da ye yere brada dede, da ye yere dati dede. Den sem man disi, accident man, na omen sisa fu de man fadon dede soumar. Omen pikin fu de man e fadon dede soumar. No was man no sabi san pasanga ding. Go accident man. Dus mensen, we blokkeren, even kijken hoor. Te wegi utori uno one muisjes en hoofders ja. Even kijken wie gaan we blokkeren hier. Even nou, we blokkeren. Zolang de mensen contact houden, zijn jou we blokkeren. Ai, hey Patricia, hoe gaat het? Ja, zolang de mensen contact houden, zijn we blokkeren. 6 Jopopo, fake account. Ik ga je blokkeren. Ik blokkeer je. Even. Oké, die is geblokkeerd. 6 Jopopo is geblokkeerd. We blokkeren in Puru. Oké, 6 Jopopo. Oké, 6 Jopopo is geblokkeerd. Dat nou 100% muisjes mi blok dape. Zo. We blokkeren pura no man store we moro. Dat wan we blokkeren pura no man kon schrijven romo. Te ego live aan tu telefoon dat je kan blokken gemakkelijk puru tok. Ja mensen. Isabi ome sani de mandis do na tapana woni. Dat de mandis de no wani yera waarheid, de no mananga waarheid. Dat is maar etaka tru da asan dati e hard ding, asan dati do den pijn. Terwijl de mandis ano pikisan de mandis do na binnenland. Heer binnenland de mandis vernietig mensen. A heer binnenland voor unu de mandis vernietig a binnenland. En de mandis no mananga waarheid. Dat is maar etaka waarheid. Dat is dat de hard ding. Dat de make voice, dat de kosi, dat de make voice, de bedrijfsma. Mi abis nga de voice voor de sa de make. Te bedrijf mi dat me was koud go do aangifte giu. Mi na dat me do. En verder mi abis nga de voice voor iets zou make. Dus maar disi, de mu verteer a volk abra de sanisa den do na binnenland. De mu verteer a volk abra de sanisa den do na tampana woni anga de sma. De mu verteer a volk abra adede fu Ronald Mokro deel. De mu verteer a volk abra adede fu Ba Sawini. De mu verteer a volk abra
A beroven die den be go beroof da Martin na Stoelmans eiland. Teke ala desan voor da Martin. A desan dat de man die mo vertera volk. En de man die no mo focus tapu Miranda. A zomaar we focus tap Miranda. Na zomaar we kosi Miranda ook. To become a business. Omdat Miranda mi no antron president. Mi no antron VP. Mi no antron desan dati. Mina volks. Mina a woordvoerder voor a volk. Me takiga volk. Me opo a volk ai. Adati na mi uroko. En na vrijwillig mi edu auroko dati. Vrijwillig me edu auroko dati. Dus mi no want ton president, mi no want ton VP, etc. Dus te kosi mi ine schaadt mi. Mi na ikisi schade. Ayere me yere ja da akomoto ja. Me yere ja akomoto ja. Te tech me in de rommel view, mi blokkeer you. If you tag me in one video op de Ecos Miranda, mi blokkeer you, mi screenshot you. I tag me in one video op de Ecos Miranda, mi blokkeer you, mi screenshot you. Mi no wan yere desandati, mi abi scheid anga desandati. Mi no wan ton president, mi wan ton VP. Dus mi abi scheid anga desandati dape. Hoofdzaak, belangrijk, mimcha a trukong na doro. Dat belangrijk gini. Belangrijk is, a volk musabi a true. En mina dat met jakong. En asani di mit damarting na Stoelmans eiland. Asani de manis doanga damarting. En asansa de manis doanga Ronald Mokrodeel na Stoelmans eiland. En asani sa de manis doanga Basawini na Stoelmans eiland. Basawini be demi mati. Basawini be abuan kele uroko genda pe dembe kai Andrei. Basa wini bejanga wan pamaka vrouw. Den be kai Salusia. Wan deki pamaka vrouw. Salusia. A vrouw die si. Abetana hei sodro osofu basa wini. Plus baka seifa osofu basa wini. Basa wini be abuan bar. Da basa wini be dry poku. Ama be zeer soft. Ama be zeer nyanyang enzovoort. Basa wini be de wan liefkil. Basa wini be de wan gevaarlijk liefkil. Wan gam bigi obiaman. Basa wini be abu wan gam bigi wenti na entapu. De man disi godape. De man ki basa wini zomaar. Basa wini akil disha. Bumbum kil disha. Bumbum lief kil dis. De man ki basa wini. A bumbum lief boy. Fu baskres. Ronald Mokrodeel. Ronald Mokrodeel, de maya ki Ronald Mokrodeel ainya busi. Shama enke meti ki Ronald Mokrodeel. Basa wini, a bumbu liefkil de maya ki aman pi. Basa wini. Da baka dati de man go na da Martin, beroof da Martin, teke ala den go to fu da Martin. Da Martin, amadisi, da Martin, fu ke me kyanga saye, mi be woko ki da Martin. Mi be ye pi da Martin e du bepaalde woko. Ba jempa. Ibe abu ankel den be kai jempa. Ba jempa. Be baka brede gi da Martin. Wantramang opasser Freddy. Opasser Freddy. Be uroko ina winkri fu da Martin tu. Wantramang Robinson be uroko ina winkri fu da Martin tu. Linda anga Melani, den tu meisje fu da Martin so lees dan de be kon ina winkri ko uroko te vakantie, want de be kwa skora foto dus de no be tanda pena Stoelmans eiland, maar den be kon da pe vaak. De man die si go beroof da Martin, teke ala den go to fu da Martin, baka dati den du omesenyanga da Martin, naki da Martin anga gongogo, me sandal da Martin, alifkel die si. Aman siki te pi. Aman dede. Nooit de man goe da sei na tapsey na binnenland. Da Martin be de wan gevaarlijk liefkeel. De man chai buruya go ki da Martin. En da Martin nooit de man goe da sei na binnenland na tapsey. Go taigi da Martin. Go taigi de familie voor da Martin. Excuus. Nooit de man suku masesi. Nooit de man suku masesi. Fu taigi masesi. Excuus. De familie fu Baskres del Ronald Mokrodeel. Nooit de man suku de familie dati. Fu go taigi de familie dati. Excuus. Nooit one day. Ala den tamangi dede ina busi dat sei. Nooit de man go suku de familie go taigi de sma. Excuus. Plus den boto fu da Martin di de man be beroof tapaliba. Te de be komoto na albina egwa tapse anga den lai.
De man beroof ala den boto fu da Martin. Teke ala den gudu fu da Martin tapa liba. Nooit de man go taigi den familie fu da Martin. Excuus. Nooit de man go soy den familie fu da Martin. Excuus. Nooit de man die si go bid excuses aan. Nooit one day. Maar de man die si e meke lei e prati. De man e meke lei e party e kosisama. De man e meke lei e party e legisma. Maar te de meke de lei te de prati de lei e kosisma e legisma. Nooit de taki abara de sansa den do na tapa na woni. De ne taka abara de sandati. Dat de pe boeman. De pe miljonair. Wij zijn miljonair. Maar de miljonair die si. Gwa mongo go luku. Sa den bouw poti na mongo ka. Gona albina go luku sa den bouw poti na mongo ka. Milionair moet tanfa fu milionair. Luku na paramari bouja. Da je luku san sarju bouw poti na paramari bouw. Da je sita ki sarju be doa echte milionair. Luku de san di sarju bouw poti a milionair. Maar we taki u abi milionair a mongo. We taki u abi disnanga dacha mongo. So tu sani u bouw pot dapek ba. Last wa mana wan piki boko kepa hok amango bouw dape. Amango bouw wan piki kepa hok. Poti dape a mongo tak fu organiseer dansi. Da sem mandati e poti omema e kosi Miranda. Amandate poti omema e bedrijf Miranda. E poti omema e kosi Miranda. Terwijl a man die go bouw a kepa huis dape na Miranda. Ama disi legi bravo wreed. Kor bravo. Ama disi legi bravo. Ama legi bravo dat na en abi intercity bar pond buiten. Na ama legi bravo dat na en abi intercity bar pond buiten. Ama legi bravo. Dat bravo spend ome money. Potisma verfi a heer pressie. Want da man kor bravo dat bravo o organiseer san dape. Fusete popokanda. Fusete verkiezingen campagne etc. Dat bravo bribi. Alwin Ayeli, precies dat na hitoli tok. Precies dat na hitoli. Tagi dengi meke de tagi dengi meke de verstang. Alwin Ayeli. Gantangi tagi dengi meke de verstang. Alwin, de man die si douan sanyanga anga opa dagason tu. De man douan sanyanga omu dagason. Dagason be bar de man dat de man omu go woko na busi. Perus Alwin Ayeli, isabisa de man donga asweli. Tijdens ajugu fu beneland. Au biagi dat de wini be meke gide maya. Au bia gida de mi yanga dali bone anga den dagason di den be meke gide maya asweli di den be meke gide man sa den gide man donga asweli di den man gide ma ubia sa de man donga ubia di den komota di tabiki di de dongo fugwa abilo fugwa stul master na tanga de tape chape sa de man donga ubia a letina fade kayen fade kay asula ya baka asula gide na puketi dape gaulo tok ya gaulo letina gaulo dape na futu pasi abara puketi dape di deman dongo komotona di tabiki di deman dongo komotona a gamboli pasadi tabiki godo pasa moitaki pasa moitaki even godo gamboli futu pasi di demando ondrose fu gamboli dape a gambi gidipi wata dape sa demando anga de ubia di den sama fu begiden de man te commencer fa ubia de man fingia wata na ape de man te commencer fa ubia fu de man fingia wata sa demando ata se fa ubia di den bem chai go baka gide sama fu adi tabiki a gamboli nooit one day de man chai ubia dat go baka nooit one day de man chai ubia dat go bravo wanka de man vien bisi nooit one day de man chai ubia dat go baka dat sa demando dagason besende toalu fu kabiten fugo bali de mayataki umukomoto na mamanjuka bika mamanjuka na apewe du fano udusani mamanjuka na apewe woko na apewe sete alawi fano udusani dagason na mi gambigi omu jape mi ekto omu chuku dagason sende toalu fu kabiten fugo bali de man a mamanjuka taki ukomoto ape na apewe du fano udusani sa demandu di den kabiten go do na mamanjuka bepaalde fu den kabiten di den go do na ape miye na chuku de mango teke bepaalde fu de miye na chuku de mango teke dape de mango teke chuku a hi woko di dagason sende de man fu go du de man no da woko de man dai baka de mangwe baka dati omen fu den kabiten de dede omen fu den kabiten de siki den dede baka dati mamanjuka
de man poli mamanjuka bika ubia di de man be gide man komoto fu gamboli di de man dongo gwanga ubia de man stowe wanse fa ubia dape na gaulo na gambi gidipi pesi dape de man towe wanse fa ubia dape de man dongo gwa gamboli di de man dongo gwe na bilo dongo gwe na sani fade kayeng mamanjuka ahi tabikini a tabiki nyanga akiki de man vernietig ala dape meke mocho kampu dape pocho me soutu mocho tenti dape pocho me mocho kampu dape terwijl mamanjuka bede a gampe si pe ube du fano du sani de man vernietig her mamanjuka meke ome mocho kampu pocho me mocho kampu ala sei ome umang ome gansoki e soki dape etc. Poli a heer presi want a pres dat no be gwanga de sandati de man vernietig mamanjuka baka dati gama gasong siki konaki gama gasong pi akel kolas libi dus de mandis ano pikisan de mandis duna liba maar de mandis taki abra ala yude taki abra trasma ala yude taki abra trasma ala yude mekelegi trasma ala yude dusi maar nooit de taki abra de sansa den duna Beneland nooit de taki abra de sansa den duna Stulmas eiland na den tor dat de mutaki en Miranda de jafu taki atru Miranda de jafu taki atru en mi de mandis de muizes en hoofdes disi de nome meke voice bedreig me de nome meke voice sende kon e bedreig me toch de mij taki de na gevaarlijk man de ogrie de gevaarlijk uteke wan goni da usutu mi gewoon maar no me sende voice is koi bedreig me wan mina ifelewi mina ala gadu de mi ja strati dus uteke wan goni da usutu mi maar no me sende voice da we bedreig me is sende o me voice bedreig me omdat de voice de metos de wine mi kakalasi ai nim kalas metos de voice dat go de voice de meyere de ja dat de como to dice de voice dat ne do me next we so make voice cos me ala day de voice dat ne do me next mina me wani ton president fusana mi no wani ton VP fusana trasma de di wan ton VP anga president fusana mi no wan ton de sandati dus de voice we make cos me abi scheid anga de voice dati hoofzaak atumu taki a dat belangrijk gimi en de samayami be baarden dat opina maar sa den be taki de muizes sama de goede niet nagesproken bikano alamala temetaki abra muizes na wan picking groep sama desma dat no ipiso ze zijn niet zoveel. Bedankt Roy, meneer Roy Grootvaam, bedankt. Sheikh Lala gaan we blokkeren. Sheikh Lala gaan we direct blokkeren. Sheikh Lala. Wacht, waar is Sheikh Lala? Even hoor. Sheikh Lala gaan we direct blokkeren. Even één moment hoor mensen. Ik ga Sheikh Lala even blokkeren. Even Sheikh Lala. Even hoor. De man is nog maar naar atru tot eta katru. Sheikh Lala, ik ga je blokkeren. Sheikh Lala gaan we blokkeren. Sheikh Lala is geblokkeerd. Sheikh Lala is geblokkeerd. Mimati Doro, Fawaka, Herbie Lay. Long time. Alanga mino chamatif medisi. Herbie Lay, Fawaka. Ibra de base ke so desma atru jaere. Ibra de base ke so desma atru. En fameta katru. Dat een groepje muizes en hoofdes in de lobby atru. Dat de waka e bedreig, de waka e meke omele video e kosimi. Aman di de man pocha mongo dape e meke omele video e kosisma. Aman di de man pocha mongo dape e meke omele video e kosisma. Intercity aman dat ama heli bilanga ama e kosibaka bubasma. Aman dat no lobby baka bubasma. De goede niet nagesproken. Maar intercity no lobby baka bubasma. Na constanta mandate kosi baka bubasma. Amatif me die bij amatif me die ontruimen man pour pont buiten. Wan opu balaf me. Na wan opu balaf me ontruim intercity pour pont buiten. Intercity amade be teken bravo e potjaini krantjen ke keskesi. Amade teken bravo e potjaini krantjen ke yapi.
Da ote intercity ko lobby bravo so. Intercity core bravo dat na e abi pont buiten. Ataigi bravo dat bravo mu, bravo osani, wana e abi pont buiten. Bravo sende smago dape schilder heer intercity pont buiten, schilder a heer pressie. Schilder a pressie kon geel zit omesan dape bravo zit a presko helemaal bravo schilder a presko helemaal terwijl intercity na lei intercity lei ano intercity abi pont buiten intercity bede fu wan tramang wan eigenaar die abi intercity na wan tramang amandat na wan matif mi amandat sera presi giwan opu bala fu mi mino wan kaya bala neng ma bala di baya pres na wan bala fu mindsi amana fu mindsi opu na wan opu bala fu mi fu mindsi by intercity teke da aman by intercity pont buiten teke wan opu brada fu mi baya pres teke da a opu brada disi di aman go na notaris aman taigi de notaris dati aman di abia pres aman di e jura pres di de dape intercity aman mu ontruim alasan puru want a brada di bay a pres dape teke na wan brada fu mi ana de famille fu gaman ook tu amana fu mindsi want den gamas ma abi famille ook tu na mindsi na aman dat bay intercity pont buiten teke mano awaf de man intercity go legi bravo dat na e abi intercity pont buiten da bravo sinde omesma go schilder dape schilder alazani bravo a later bravo de man kon kies fuere dat na lei ama be lei na lei de man be lei na lei de man be lei ala de man na lei intercity pont buiten be lei dat na e aba presi ano e aba presi de man go ontroi mama dape pochama do ifiri dus na lei ama be lei da intercity pont buiten ja amango bouw wan kippenhuis na mungo da kippenhuis ja mango bouw na mungo da mai peva man lobby bravo da de man die se def donte na pikin don den don da na sem intercity aman de dape espioneer e teke ala informatie e prati da intercity disi aman infiltreer go chai de man disi boku saka da intercity de dape e teke informatie e party dat de muizers en hoofden die si don den donte dat de domein aan da intercity die si want de meeste voor de muizers de mano abi telefoon dat de leni trasma telefoon dat de go live dat de kosi Miranda intercity poti den go live kosi Miranda go live mine spanga den kosi dati umusabi taki intercity be beledig bravo breed na intercity amandisi be teken bravo ala den kranti dat mi abi pe intercity be teken bravo pocha ini kranti enke yapi enke keskesi de man be beledig bravo we kosi bravo chobo nya sem intercity disi ne de man disi den black brada dis den doman disi ne de man teka man pot dape amongo amango bow wan boko tenti poti dape wan boko kepo hok amango bow dape fu pour moni na desma disi skin da den de dape da de pitifi last tio kira mananga kosi wan tio sab amandat bung tio sabi intercity bung tio kosi intercity te ano bung tio no mo kosi intercity so na mongo dape dus da de man dis fade no abi verstang de schreef ne meke moeite fu taki de schreef ne meke moeite fu kon op giden schreefi dana sopimang a palemang doglalal a sopimang a palemang doglalal anga sopimang a palemang intercity na de madati a bop teke potje ke visman fe taki ga partij amada na sopimang Utrecht de mandat doglalal na Nederland da woshi dat de mandati amadat na sopimang na palemang doglalal na palem de mandat te dringi de mandat na palemang dana de mandati abop teke poti ik ga je blokkeren dan zo ik ga je blokkeren even hoor dan zo ik ga je blokkeren je moet niet hier komen bemoeien dus dan zo ik ga je blokkeren no blokkeren direct no verwijder a reactie view maar niet bemoeien
anders me block you. Dan zo in een boom, anders me block you. Mensen dat de man die zien, abob, potwan man dape, epe taki mangi abob. Want zo doklala, amai taki asabi me. Pe amadat sabi me. Nooit amadat sabi me. Nooit me met amadat na Nederland, mensen. Na lea mai lea ke dagu. Amadat na palm amai dringi. Luka man fesi. Te luka man fesi, ahe doglala da. Te luka man fesi da yeshi dat amana sopi man. De mandat na palm de dringi. Interseti de mandati. Na palm de mandate dringi. Luku de man fesi da ye stak de mandat na palm de mandate dringi. Dus dat de man die zie. Doglala le tak sab me na Nederland. Pia ma sab me na Nederland. Nooit bin nga dat mit na Nederland. Mi be de na noorde, ma noorde lay na nga foto. Noorde lay na nga omen pikin foto. Groningen, mi no beta ina foto Groningen centrum. Mi be de ina omgeving dat persoon, maar mi no beta na pena centrum. Meke doglala consort mi soto aan voor den pikin foto. Soto aan voor den pikin foto aan mitimi na Nederland. En soort jaartaal aan mitimi. Bikana bijna 15 jaar in midden Sarnang kaba. En in 15 jaar is midden Sarnang nooit mi poti mi voet na schip na nooit mi poti mi voet na Sandrij. Nooit mi soor mi fesi na Sandrij. 15 jaar kaba nooit mi soor mi fesi na Sandrij. Nooit mi go teke plane go na Holland. Nooit mi soor mi fesi na Cayenne. Nooit mi go teke plane na Cayenne go na Europa. 15 jaar kaba. Mino abi paspoort. Mijn Nederlandse paspoort verval langa tenkaba mijn Nederlands paspoort verval. Mijn abi paspoort. Mijn no man frego no man pres. No man pres mi no mango. Bijna ik kan taki mi tom bravo want mijn abi paspoort no. If mi wani vrij dan mi meke mi paspoort dan kan vrij. Maar no bijna mi de precies en ke bravo. Mi no mango no man say. Mi man teke plengo no man say. Want mijn abi paspoort. Dus de man is na lei. De man is lei. Na lei de man is na so lei. De man is meke. De man is hier na constant. Meu verwijderen aan mandisi. Meu verwijderen aan mandis naar een fake account. Amandis abo een fake account. Me chaman poto een foto voor midape na fake account. Meu blokkering. If ik schrijf ito sanja. Mensen is een fake account hoor. Maar if ik schrijf ito sanja me blokken direct naar muisjes en hoofdes. Me kan go forteer des massaide den ki da Martin. Me kan go forteer des massaide den ki basawini. Meka go forte des masaide den ki Ronald Mokrodeel. Meka go forte des masaide den beroof da Martin. Meke amuises en hoofdes ja go forteer a volk. Saide den beroof ala den bangina Paramaribo. Teke ala de staatsmoney voor a kondre. Dat de muises en hoofdes dis mo forteer a volk. Inom kon val Miranda lastig. No kon val mi lastig. Mi no wan jere next abrawi. Wan mi no wan toon president. Mi wan toon VP. Dus mino de in de branche dat. Je begrijpt? Mi uroko mina atru me taki. Mi etaki atru ko me volk dat na mi uroko. Maar wie je meke lei ala dei, wie je meke omele ala dei prati mi abi scheid, mi abi kakalashanga de lei sa ye meke dape. De lei dat desan dat na idu mi next. Me yere de ja de komoto ja. Me yere de ja de komoto ja. Inai beschadigt me, inai schaadt me, want me want tono een president. Minai gogi president post, minai gogi VP post. Dus en amo bete want omo we kwanga de so sandati omo mi kwanga de Binnenlandse dossier omo we kwanga de so tu taku agudagu manieri dati omo mi kwanga de Binnenlandse dossier. Dus eigenlijk bijna nou wie e potu we basi aini problemen omdat we don en nadora don you don make o potu de manke intercity fadekale a parlement intercity a parlement doglalal de mandati go look mandat dossier na Nederland go look mandat dossier na Nederland na so mandat dossier begin na Nederland da mandat e wan konja ko ipe taki manja etake go ipe taki mangi bravo et dis dati de mandati doglalal go look mandat dossier na so man dossier begin Nederland na post de mandat post ma fingi kona sanang na post de ma posta ma fingi kwa sana uno sabi sa amadura sa na Nederland maar na post de ko amadat no a papira doglalal no a paspoort amano a Bordeaux paspoort maar je ziet dat die boemfuru criminele de man die zitten de longonja dat de longona abob dape dat de longo kibri dape a dape de longo kibri dat de meke omelei dat de wanneer bedrijfsma elegisma ze willen mensen afpersen. Ze willen mensen oplichten, mensen afpersen. Is dat want criminelen altijd de one
perstras maar af, mekkelegis maar, om mensen af te persen. Dat na de man die zo dus mekkelegis maar, en om te proberen om andere burgers af te persen. Dat na de man is criminelen toch? Na de hoor dat criminelen het doen. En langzaam afvolg die aye consi dat de man is na criminelen. De man is een miljonair, maar accident. Dem accident, luku amatif media schreef sabaman. Luku ja, herbi tagi de mangimi. Tagi de mangimi, da adog la lal dape, ama dat na pala mama dringi. Nederland da se ama dossier na soma dossier bigi. Da ama wan play geweldig manja. Ama dat no man knapu. Dogla no man knapu da opo in finga gwa lok tu. Want hij dompu fadon, arki fa taki. Ama hees te fok op, ama hees te schoor. Na palm nomo ama dringi so. Luku ja, luku wama herbi lees refetak. Nkusa herbi lees skrif ja. Dogla la ama dat na sopi, man de man dat na palm de man dat te dringi. Plus ama dat dossier. Ama dat dossier na so ama dat dossier bigi. Na so ama dossier bigi. Dus de man dat eigenlijk, na de so man dat die, na de Ngwete, oppassen want me blokkeer you. Lukuja, Lukuja. Herbilei tagi de mangimi. Lukuja. Nkuja, isi, mi Nederland mi no saba mandat jere, nooit meer ama miti. Lukuja se herbilei skrivija. Aman snaf Nederland. Herbilei, aman doglalal na café ais don herdei e begi money herdei. Donc, amandisi, luku amandisi herbilei, mina 15 jaar mi de na sarnang. Na dim kona sarnang, mi lees sabi ala de mandisi via Facebook. Via Facebook mi lees abala de matif mi disi. Dus de mandisi doglalal, mi no saba mandat nooit mi nanga doglalal miti. Nooit mi nanga mandat miti na leia elegi mi. Daarom mi taigi de afkati mi meke den do aangifte gen naar Nederland. Plus sarnanja mi meke melding kaba. Dat de man dat hij probeert voor pers me af. Die probeert om mij af te persen, om mij op te lichten. Ze bedreigen me, etcetera. Mi meke melding kaba. Luku sa ne schrijft ja. Amana café ama is don he de dringi sopi palm. Amana palm, amana te dringi. Dogla na palm. Even hoor. Even wie ga ik blokkeren? Laten we even kijken. Lukuja. Mensen, hoe lees je herbilei escrevi? Herbilei forteer unumoro. Herbilei fawaka. Wantusma takamano abi Bordeaux. Wantusma takamano abi paspoort na truno. Plus mi yere tak na post de posta man fringa man kona sarnang. Da malongo dok na abob. Doglalao. Fawaka nga ator dati herbilei. Zij sabi fator dat. Zij kan forteer unu over ator dati. Lukusa herbilei escrevi ja. Ik ken Doglalal persoonlijk van de straat aan de man dape lei drai margogisma. Lukuja, herbilei etakija voor Nederland. Dus dus mensen, weet je toch? Teme zo roede staan toch mensen. Oké, deze gaan we blokkeren. Een fake account. Een fake account dit ja. Mensen, een fake account de in een show. Dan gaan we een profielfoto of me. Is een fake account. Mi noteren poti que vamos blokken dadelijk. Dadelijk me blokking. Mi noteren poti. Mi noteren poti me blokken dadelijk. Herbilei. Forteer unumoro. Grantangi forteer unumoro herbilei. Forteer unumoro. Uyer na kamano a papira. Amana posten voor dat ze kon Nederland, kon Sarnang. Daarmee kon die ze suku voor pers maar af. Isabi, de man dat de afpersers leidt, de man zei wan pers maar af. Maar ama moest abitaki afpersing nou een zware criminaliteit de dape. Tego probeer voor pers maar af. Tego
probeer voor pers me af na 20 jaar straf de mij gaan naar Nederland. En me melding ba dat man dat hij probeer voor pers me af. Ook al legi me dat asabi me, mijn payeng, etc. Nooit me mitja kakalasi chobo fesi man dat me no sabeng. Wan kom pers me af. As kouta soto yo soto, me do melding ba na Nederland diu. Nooit me sabi you, nooit me meet you. You na sopi man, na palam je dringi. You na alcoholes, you na palam je dingi sopi man na you. Adi de man posti fringik moto of Nederland konja. Nee longo kibri na bravo, da pepe taki mangi bravo. Terwijl Nederland a dossier na Nederland na so a dossier bigi. Alas ma sabi dat say. Luku sa herbile escrif ja. Luku da ulei sa herbile escrif mensen. Ulei sa herbile escrifi. Mi Nederland no wans man no sabi. Mi Nederland pe mi beta na wan picking foto mi beta na Nederland. In een kleine stad mi beta na Nederland. In een kleine stad. Temi bo an play poku mi bego play poku even na de bigi foto even mi bego baka. Mi no grow in de bigi foto. Mi no grow in de bigi foto na Nederland. Na wan picking foto mi betang. Meke ama dat konso mi so tuan voor den picking foto mi betang. En mi be kenki ala den picking foto mi be kenki ding. En na 15 jaar ik ba mi de na Sarnang. 15 jaar mi no go na Nederland. 15 jaar mi no pot mi futu na Sanderij. 15 jaar mi no pot mi futu na Kayen. Dus na 15 jaar mi no gwa Europa kaba. Dus de man is na lei ando be saka palle mofo. A data de man disi. Dus en mensen we zien dat de man disi e bla bla bla. De man disi e bla bla bla. Ma umusabi taki de man disi. Umusabi taki de man disi na soso. Na so bluff de ma e bluff. Na bluff de e bluff. En umusabi dat de man disi. Umusabi taki de man disi. Alla de man disi. Umusabi den dat. Meke den conforteer unu over de ogrie. Sa den basie duna binnenland. De sani sa den duna tapsey. Adesan dat des ma disi mu conforteren. En verder. Uno mu arki de leven dus maar die mensen. Omdat u sabi. Lukuja. Uleisi ja. Amana zomaar ando. Jarenlang had hij verblijfvergunning. Ik weet niet als hij het had kwijtgeraakt. Afro sanjepi ing nanga papira. Had hem uit huis gezet. Dus mi denki ing papira bing verloop. Lukuja mensen. Na de man disi wan konkosisma. Dus doglalal. Na post de man voor Europa kodisi da, maar die se wan koya voor kokosisma. U leisi ju eto leisi. Doglalal, lukusa de mij verklaar vanuit Nederland ja. Doglalal herbilei verklaar ja giwi. Doglalal amana zomaar aan de man. Jarenlang had hij verblijfvergunning. Ik weet niet als hij het kwijt had geraakt. Afro sang jepi ing. Nanga papira had hem uit huis gezet. Dus mi denki in papira ben verloop. Lukuja. Na de mandati wan konkosis maja. Dus na mandati longo kibri na abob da pe mi tagi utok taka mandis no a papira. Na post de man posta man fringa man Nederland konja. Ama longo na abob da pe goi ando. En ama disi fosi. Ama be pe bigi NDP man jak moto na NDP sadu. Agona abob. Constanta bede tapchane kosichan. Adogla lal disi. Na constanta man bede tapchan e kosichan. Constant doglolal ama bede tapchan e kostan. No alongo dok na abob e play bigi abob man. Sopi man. Ama dis gwa Nederland. Nkuta des mais ama gwa Nederland. A vrouw sa yepe mananga papira. Amang kistro binang a vrouw potamana doro. Yagaman pot na doro. De man posta man fringi kona sarnandi sei ama longo dok na bravo.
Je ziet ook mensen, dus dat na heer saneren mensen. Dat na heer tori. Dus desma disi, we na true e chakong en isabite e chara true konda ai had desma disi toch. Dus het is niet anders. We altijd e chara true koma musabita desma disi, nooit moro unom stemt op desma disi. Nooit moro unom potwist tenki desmadisi mensen. Nooit moro, want desmadisi, ze zijn niet te vertrouwen, ze zijn onbetrouwbaar en ding gevaarlijk. Mikabataki. Een fijne dag, a politiek ontwikkeling no, a kondre unu, a kondre ne draaiboom. A heel ontwikkeling voor unu, in a kondre a kon fok op. De prijzen etang opogodoro terwijl adala saka. Want eigenlijk te adala is saka. Dat de prijzen ook toe moet zakken. Maar zou je no adala is zakken, maar no de prijzen nee zakken. Dus dat want dat eigenlijk de man is nog maar zit next, de man nog maar zitting. Want meer no dat adala zakken weet naar 35, maar alle de prijzen in de winkel, na no alle de prijzen e oppo. Alla de prijzen e oppo gwe na lok tomorrow. Alla gado de alla de prijzen e oppo gwe na lok tomorrow. Dus de man eigenlijk de man nog maar zit next, de man nog maar regel next, na pot de man pot je pina. Want adala koers, eigenlijk normaal te adala koers is saka, alla de prijzen moet saka mee. Alla mala, asosa ne go in wa normaal kondre. En no go in de supermarkten, go luku den prijzen. Alla den prijzen in de winkel, alla den prijzen in de supermarkt, na no den prijzen e opogwalok toe. En binnenland, de samoro diri dat ze naar binnenland. De san na verschrikkelijk den diri naar binnenland. Dus de man is nog maar zit next, we de janga pina. En mensen, tot slot, we jere wan san ipsa, en asan samsa, we bar ala den nabestaande, de nabestaande we giden akrakti a big up. Mi bijna a neti dis bijna mi no man seribi. Mi no sabi fa wan manenge kan lauso. Mi no sabi fa wan manenge kan sikiso. Wisi sa wan uman piki dunanga you, maar you no abi a recht voor koor asma godu bepaalde sananga a uman piking. En if wan umasma no love you moro, if a vrouw no wan you moro, you no abi a recht voor koor a uman disi, chago, dusani nanga eng. Maar wan muisers en hoofdes haal wan san uit, san bijna unoman bribi, sandu amandisi. Unoman bribi san kona amandisi ede, sandu amandisi asan sa amandu. Want if je janga wan uma a uma no wan moro, da je libas ma meke agwe. Wisa uma abitramang ano wan moro, libia uma meke agwe. Maar wan muisers en hoofdes, die dibri konama ede, satan konama ede, amago dusani sang bijna noasma, no man verstang de sani sa amandisi go do, en saide amandisi go do de sandati. Maar mina wai ni details, dipi. Maar alla de nabestaande, alla de via, we winsi ding sterkte toe. Bika asandisi, minoman telek no minoman bribi asandisi. En als ik erbij stilsta, dan bijna minoman verstang fama disi kan go do so sani. Want if i edc euro kobung, ino go do so sani. If i abi fustang, ino go do so sani. Wan vrouw no wan you moro, ino kan go do so sani nga wan vrouw. If a vrouw abi tamang of a vrouw teke tamang, you know abi aleti, you know abi a recht voor do so sani nanga wan vrouw. Wis a vrouw abi 100 tramang, you know abi aleti voor do so sani nanga a vrouw. Bika a vrouw dat hij ook to na sama piking, na sama meke asama tu. En dat je meke asama dati alasi, asama lasi, de famille fa sama, de lasi de uma piking, plus de lasi wan pikinenge ook. Da asandat mi no man keur asandat boom. A bala di godo asandati, a muisers dati mi no sap sananga man, mi no sap sananga man verstang, fai kan do so wan sani, mijn God, mastra gado di meken goron tapu. Fai kan go do so wan sani. Dus na gewoon je wiki, gewoon je wiki wan manteng, dat je potasandat in you ede, dat je lok a vrouw uit, je lok asma uit, omdat de man die na a dominant manier sa de abi. A pe basi samagis, de man die lobi pe basi gisma, de man wani pe basi alasma. En na so de man die wan pe basi ala umasma. Maar asan dat no kan, ano you make a vrouw, ano you gi a vrouw leti, ano you gi a vrouw libi.
You know, abi a recht dat go do asan dati. Asan di go do dape. A kunu di potit, a kunu di e chai kon dape na you be dape. A muises di go do asan disi. Sama sende you. Fai du konta pa idee dati. Afro, I know you make it afro. I know you gi afro disi libi. Dat je lok asma uit. Je locking uit. Dat je chai en go teke kik. Dat je chai pikinenge ook toe bij. Je chai pikinenge ook toe. Je chai pikinenge. Dat je dusanyanga mama fa piking. Dat baka dati dat je dusanyanga piking fa mama. Dat je boko moto de gwe. Je boko moto de gwe. Dat je gwe chawan hi tase. Dat je go dingi sani dat se atase. Ki you sefi. I go on tapu disi. En dat is ziek. Na dat na siki, na dat na lau. Desma di etagi trasma takisma verstana yurokobu of samai lau of this, dat, etc. Dat na siki, dat na lau. Dat is ziek, dat na lau. Fai kan do so ansani. Asama abi sisa, asama abi brada, asama abi ma, asama abi da, asama abu wang hi fami. Anolek takasma yuru doro, da gado te kasma. If na asma yuru be doro, da gado be te kasma, dan no asma no man tak next. Maar mooi jongu schoonheid, beauty, dat je lok asma uit, je lokking uit, guaso an presi, fugo du ogrie na asma. Laat zo'n sambepsa ook toen naar Saramaka. Wamang lok a meisje vind goeien wa oso naar Saramaka. Aman taya meisje. Aman broma oso. Kira meisje in a oso naar Saramaka. Asan dat niet zo lang geleden. Baka dati. Want ramang a dochter ving. Na pisi fu leiden dat ze. Aman goeien wa a weiland. Aman wurg a dochter Kiri dape. Wurg a dochter Kiri. No baka dati, disi baka, plus fossi disi, na ometawan voor de soort san disi befende presi. Saip sai na kondre disi jong. Saip sanga desmai na kondre disi. Saip sai na kondre disi. Mensen, sterkte aan alle ding sma, sterkte aan alle Surinamers, sterkte aan alle Libisma, we wisten alasma, sterkte. Mi ben Miranda mine had no asma. Mine shi no asma lek feyanti. Mina tru me taki. Na tru me chako na dorogi a volk. Maar want to muisers en hoofders de lobby asandati. Dat de shimi enke feyanti. Maar nooit mi do de wansani. Nooit mi do de wansani. Mina a tru me chako. Mina a tru me taki. Vrijheid van meningsuiting. A dat me taki. Maar van de muisers en hoofders. Boemvoeruf de na criminelen. En de man dat no lobby te etaka true. Dus dat door a true samen takina dat e had ding. Dat de bedreigt me. De make voice bedreigt me. De make voice sendegi me. De make voice pot tap TikTok bedreigt me. De muisers en hoofders e doe den sandati. Want to abop man e doe den sandati. Alaga do de bedreigt me make om een soort voice e doe den sandati. Altijd met hij tak alla den bedreigingen in a contradictie. Na de abop man e bedreigt den sma. Na de abop man bedreigt de verpleegsters. Na de bedreigt de verpleegkundigen. Na de bedreigt de vakbeweging. Dus de man die si anosma voor stempot moro. De man is anos maar voor stempel moro. De man is na criminelen. Na criminelen. Oesdre feshi sa de maidu toch? Oesdre feshi sa de maidu. Oesdre feshi sa de maidu. De man is anos maar voor stempel moro. De man is na criminelen. Alas ma mofo de mai wan tapu. Alas ma de man is wan bedreigd. En lei nanga ogri nanga kunu nanga didibri nanga satana voor de man is wang. En daarom de man no man do no wan busani. De mai tak de man. Oké, no afro di se takwang bursani. Ano no menga ito mati baka. Ma de die contact fok op san baka me block you. Sen pensa is evite ke big up. No mi se taki bursani. Wa mi be block ite ne sen de begite ne mgi wan kans baka. Dai horenso. No contact lau sani. Wan sen pensa is refeshi dat den sama fui de pina.
De sama fu como to na mongo fute na godolo, ala de sama e pina. En ano disi ube beloof den sma. A pina sa den sma e pina, ano disi ube beloof den sma. Misere fi na ome fami me abia ni abop. Mongo dape na ome fami me abia mongo dape. Ma ala de sma e pina. No fa cares. Me shidat, de ma meke moite gides ma want to money, meke des ma go fee cares. Ma adacha ala baka dati januari kon februari kon. Dus desma disi uno mek de ma disi korui pot ina pina moro. Hi Bernie bent. Ja man, de ma e bedreig, want to abopers de ma e bedreig, de ma e bedreig, de ma e mek video e bedreig, de ma e mek video e post e bedreig. Is de want to abop man fu mongo. De man mek want to video e bedreig mi tak ja fa besape metang dis nanga dati want to abop man de man dat na mungo man if you dus na vanuit mungo de man de bezig ke bedreig e do omesani isabi maar mi do melde na de school to mi melde de school tak luku de man se bedreig want to man fu abop e bedreig mi want de man dis na de man dis na so den gwenti tok maar mi dat de man dis kan vergeten. Den kan vergeten mi de abop man disi, de man dis no man kontap mi mofo. De man dis ne kon bapal gimi oteme taki nanga otemi no mustaki. Na kakalasi. De man disi na kakalasi. De man dis ne kon bapal gimi oteme taki nanga otemi no maktaki. Me ke den tras masa den fende etap de mofo. Na de mandati. Na de mandat den fende etap mofo. Maar mi dat de man dis nom tjade san voor den konami. No one muises en hoofdes nee kon taigi mi otemi taki of otemi maktaki etc. Mi if mi wani ala day me go 5 leisi per dag live. If mi wani ala day me go 10 leisi per dag live. En me taki sami wani. No one kakalasi abop mane kon tap mi mofu. Asan dat na bestaat. Mensen utambung bye bye one love. Ciao. Baka amoso is even video van kan ervoor. Baka amoso of fabala de abop mij make o me voice bedrijf en make o me voice post bedrijf maar usabi da kaso de maya de kaba criminele na so de kaba ta vasha de aso de maya de aso den gwenti want in breken tak de man teke a gedrag voor den basie want den basie se even do o me so to ogrie den basie ada crimineel gedrag. Den basie abi a crimineel gedrag. Dus de muizes en hoofders, den basie abi a crimineel gedrag. Dus den sevi abi a crimineel gedrag ook toe. Dus naast de man die idee. Maar ja, 2025 ik kon. Dat we straf de af we zo idee. Nooit moro nom stemt op de man die. Nooit moro. Meke a picking groep abop sma. Meke a picking groep abop. Meke de sevi stemt op de man die. Efi poti stengi de man die. Tak yo go de man die 5 jaar baka. Na kakayo nyang. Ai. Nakakayo nyang if je go pot you stengi de man die baka beste mensen beste lieve Surinamers if je go pot you stengi de man die baka nakakayo nyang luku sa ipsa no na kondre dus dadelijk de man die na te 2024 kodoro 2025 kodoro bijna dat de man die zo compleet lief man dat de man broko om een prijs saka da omen prijs op broko saka, da omen sano verander, da omen sano kon normaal, da cementprijs op saka, da alla den prijs op saka even, da alla sani oseka, da sani osaka, fukoriu baka da teis tempo de madis baka. Sorry. Fukoriu da teis tempo de madis baka dati. Teis tempo de man is baka dati da prijse opogwa lok tu jolo. Da feifi ali di ogwa nya pina, da u hebi mo a feifi ali pina di we nya no. Dus de man is no make de man is kon tapi mofu. I mak taki, i mak giu mening. Tede kon taki lau san, tede kon kosi, tede kon beledig you. Blokkeer den pura dat me do ook toe. Want de suku fu boko usaka nanga beledig you, kosi you, leeg you, adat de suku maar de san dat na do mi next. Te den kon skief rommel, den kon tak rommel, blok den puru, mina dat me do ook tanga ding. Oké mensen, groetjes, me baru odi. We go door gewoon nanga waarheid, ala gado day, we go door nanga waarheid gewoon, maar de man is nooit more unum stempel, de man is unum stempel, de man is westak, de man is no abi verstand voor politiek mensen. En no de san die emitwija. Mio herhaal baka even, sorry. Yo shidat na te verkiezingen edoro. Dat de mau kon bigi saka om een prijzen. Om een prijs op bigi broko saka.
De mau wan kondu lief. De mau wan komplei lief man. Terwijl usabi taki na 3,5 jaar no de mai plei ogrie man giwi. Na 3,5 jaar de man die pinawi no. 3,5 jaar de mai plei gangster giwi. 3,5 jaar kaba de mai koi pe ogi man giwi e pinawi ino mak taki next. 3,5 jaar kaba de mai dosan dat jangawi. 3,5 jaar dus eigenlijk een gedrag dat na precies zo de mam horen doro. Maar sa de mau doen, de mau wan wakti te bijna verkiezen ekodoro. Dat jo kompe lief man no. Jo kompe lief man. Adon jo kompe lief man. Bravo ja sefi. Na 3,5 jaar aman dit samanga de man. Bravo de samanga de man e oppo ala de prijzen e hebengiwi. 3,5 jaar bravo japenga de man e oppo ala de prijzen e hebengiwe pinawi. Goluku de prijzen na tapsey, goluku de prijzen na binnenland. Na dadelijk te verkiezingen o aan Concours B. Daar zijn bravo die zo kompe lief man no. Daar kompe lief man. Daar kompe lief man. Ook een bon kwantu money pe lief man. Fingi wantu money pe lief man. Fu koryu kisi baka. If you trap in say, dat je sisa opsanga, je sisa yo nyang. Mensen groetjes, bye bye, one love. Ciao.